Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahu sana'ul hasan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu bi asyrafil adiyah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina rabbi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Iftah lana futuhal arifin waftah lana abwabal ilmi wal hilm. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah, yang mana atas izin Allah jualah kita kembali dijumpakan di masjid ini untuk seperti biasa memasang niat di dalam hati. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kita pasang juga niat, sengaja aku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah, dan sengaja aku menunggu sholat Aisyah karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu itu semua dosanya dihapus oleh Allah. Amin. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah luaskan rezeki kita seluas-luasnya, berupa rezeki yang halal di dunia dan rezeki yang menyampaikan kita ke surganya. Dan mudah-mudahan rezeki itu Allah sertakan dengan kesehatan, keafiatan, umur yang panjang, ketetapan iman, sehingga ketika kita menutup mata dalam keadaan Allah ridho, kita pun ridho, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan ta'lim kita kitab syarah hadis Jibril, atau bisa juga disebut Hidayatul Talibin fi Bayani Muhimmatid Din, berbicara tentang al-Islam, al-Iman, dan al-Ihsan. Itu tiga ilmu yang wajib dipelajari karena Jibril yang menyatakan itu dan dijawab oleh Rasulullah. Kita sudah membahas rukun Islam yang pertama, mengecap dua kalimat syahadat. Jadi mengakui Allah Tuhan, Nabi Muhammad Rasul. Nah, lalu bukan sekedar mengakui, buktikan. Kalau kita beriman dengan Allah, sujud. Kita beriman dengan Rasulullah, ikuti Nabi. Nabi sholat kita. Jadi bila ada wayah ini mengaji ilmu hakikat, ujung-ujungnya kada sembahyang. Sesatnya. Karena Nabi Muhammad itu dalam sejarah, dalam sirah, sampai akhir hayat beliau sholat, bahkan ke masjid ketika beliau sakit menuju kewafatan beliau itu dibopong. Dibopong Sidin. Awak Sidin ini menggetar dah Sidin, karena mendekati hendak meninggal. Sidin kada pernah sakit, Nabi Muhammad itu sehat, tapi beliau hendak meninggal itulah diberi sakit oleh Allah. Kada sanggup Sidin jadi imam, Jibril disuruh. Jibril Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar disuruh Sidin, ya kah? Sayyidina Abu Bakar. Nah, itu Nabi Muhammad, artinya tak pernah meninggalkan sholat. Makanya selanjutnya rukun Islam yang kedua adalah mendirikan sholat. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin. As-shalawatul mafruḍah, bermula selawat yang dipardukan, kata beliau, khamsun, ada 5. Wahya sab'a asyrata raka'atan fil yaumi wal lailah, jumlahnya 17 rakaat seharian semalaman. Jadi 17 saja Allah minta, 17 rakaat. Masih banyak tarawih berapa? 23. Nabi Allah minta salat fardu nih ya, 17 rakaat. La yasqutu farduha alal mukallaf, kada bakalan
jatuh kewajibannya, artinya tidak bakalan dibatalkan kewajibannya daripada anil mukallaf, orang yang mukallaf. Apa arti mukallaf? Wawal baligul akil, yaitu orang yang balik lagi berakal. Nah ini mbak, ini balik, ada balik lagi, kita balik sudah kita nih ya lah, kita balik berakal. Nah boleh kada sembahyang jarsidin, boleh kada sembahyang bil mauti, dengan sebab mati. Adakah anak hendak? Orang mati ini istimewa. Orang nang menyembahyangakan, bayangkan. Makanya jangan pina berucap-ucap toh. Jakawan kita sembahyangan yuk, bakirimlah 2 rakaat aja, bakirimlah 4 rakaat aja. Itu mau ulut nginta. Mati tahu rasa. Nah, jadi mati itu kalau lagi sembahyang, itu pun disembahyangkan. Auzawalil akli, atau kehilangan akal, gila. Nah jadi bila gila ada wajib lagi sembahyang ya lah. Nih banyak nih karena nih mbak anu nih banyak ya nak nang ada wajib lagi sembahyang. pengalaman yang tahun lalu iyalah banyak ya mbak anu nih mbak pencalekannya nah banyak tuh nang gagal, sudah keluar duit 500 juta 1M udah jual 1M 2M sekalinya gagal ya nang tertawa surang tuh. Nah itu bisa tuh kena tuh ada tak karena nang ada wajib lagi sembahyang. Nah ini mondok di Sambang Lihom, mondok di situ sidin yang lah. Fafil hadis, di dalam hadis, baina rajuli wa baina syirki wal kufru tarkus shalah, pembeda antara seseorang dengan kemusyrikan dan kekafiran pada meninggalkan sholat. Sehingga ulama menyatakan dosa yang lebih besar daripada zina, lebih besar daripada membunuh, lebih besar daripada mencuri, apa? Tidak sholat. Wah ini pian ada nang berucap kayak ini nggak sholat. Ya saya meskipun nggak sholat tapi saya baik sama orang. Ya saya ini dermawan orangnya, makanya saya baik sama orang kampung tapi nggak sholat. Banyak ulun ketemu jenis-jenis nang dasar piannya pergaulannya bagus. Ading ulun tuh berdagang. Jadi waktu berdagang itu berjualan mode kayak kaki 5. Lapaknya tuh digusur. Lalu ini mencari lapak bahasa sebelum pasar Bauntung, yang pasar Kemuning kah? Nah, ada ketamu ading ulun tuh, sekalinya adanya bisi kawan sesama pedagang. Nah, ajak kawannya tuh, sini. Nah, sini bandak sini. Bandak behigaan. Batu payu ading ulun nih. Jadi jar kawannya nih, aku bakalah aja. Tarusakan aja. Nya mengio ading ulun tuh ading. Ayo dianggapnya ading. Batu pindahnya ke lain, berusaha ke lain. Sampai ading ulun itu bila berusaha misalnya menyasar pasar, cariakannya tempat yang bagus. Baikan mana wanga. Ulun takuni sebuting aja, sembahyang lah. Ada ka aina ya. Sayang benar, iyalah. Sayang benar. Ini gonol benar dosanya. Masalah kakum fi sakar kalau lam nakuminal musallin nang minggu yang lalu tah. Iyalah. Nah karena itu pembeda antara kemusyrikan dan kekafiran. Rawahu Muslim. Bila Anda berisi bini kada sembahyang udah ngalih digaduh. Ganti aja Pak Haji Bambang nang kaya ban kendaraan. Mbah ada tuh. Iya Allah, bujur juga ada sembahyang ya, Pak. Tanggung jawabnya kita suami bayang. Atau bini berisi laki kata sembahyang lah ya ngalih ham tak ngalih kada kawa ganti-ganti kada kawa seadanya ay nang ngintuai ada amalan nang supaya mau sembahyang
Itu tahajud dihiga orang nang kita hendak supaya inya sembahyang. Misalnya bini pian nih kada mau sembahyang, bangun tahajud pian sembahyang dihiga bini nyaratan guring kalau tan guring. Nah dihiga bampar ini misalnya tilam sini kita menghadap kiblat, Allahu Akbar, sambil sembahyang lihat sajadah jangan metihinya nyaratan babi rangkang bisa kali jadi yang metihinya bayang kita. Nah sujud terakhir minta ke Allah dalam hati, ya Allah nih dihiga ulun nih tanggung jawab ulun, pian nang menakdirkan ulun kawin duanya, ya Allah tolong ya Allah buka hatinya supaya kawa sembahyang, amalkan ya pian mau kena nggih. Ada orang nang mengamalkan sudah alhamdulillah satay sembahyang wah ini. Sebaliknya nang bini kayak itu juga, nah laki kada mau sembahyang tengah malam tahajud dihiga laki haratan nyenyak-nyenyaknya, karena manusia itu posisi paling lemah ketika tidur. Bujur ada. Nah bila kita doakan gitu lakas benar, karena bari maras orang guring tuh. Jadi Allahu Akbar sembahyang sujud. Nang bini minta, ya Allah dihiga ini laki ulun ya Allah, memang sudah takdir pian ulun kawin dua nang dihiga nih nah misi habok nang dihiga nih aja habok takdir pian sudah ulun bahari mengira inya ini rajin sembahyang, soalnya rancak ke masjid sakalinya ada sembahyang ditakuni pian rancak ke masjid tuh napa dahulu tuh manguhup mie di masjid ada dispenser di dispenser manguhup mie sih din ulun suah di musala mengaji siang bulan puasa ngaji sakalinya di bubuhan babinian tuh kan banal tirai kayak nih berbunyi kayak orang makan. Nah ay ulun nih tegang gue ini mana bau Indomie sampai ke ulun. Ini kisah nyata gini. Sari ditihi nah ulun cangang kayak itu. Nah aja ada kelihatan kan, kelihatan tirainya tuh lakian. Ya ketawa tapi jar ulun masih mending nya bersembunyi sembunyinya itu nah tukang jaga malam kami anu jekau sih den mabung talan kada sembahyang. Nah, sayang benar li kenal dosanya. Makanya kita dosa itu kayak apa aja menggawi dosa sembahyang jangan tinggalkan, karena ini sampai surang kena dosa tuh. Wa idza tarakal mukallafu syai'an minal maktubat, barang siapa yang meninggalkan oleh si mukallaf tadi sesuatu sedikit pun ya daripada nang diwajibkan tadi sembahyang, fa in kana tarkuhu an juhudin fa huwa murtadun wa yuqtalu kufran, apabila ia meninggalkan sembahyang atas dasar ingkar hukumnya murtad. Kalau dalam negara Islam boleh dibunuh oleh pemerintah, boleh dikisas. Pemerintah yang bunuh, kisas, mati. Takuni, kenapa kada sembahyang? Sembahyang kada wajib lagi bagi aku. Karena as-sholatu li dzikri, salat itu mengingatku. Yang penting ingat sudah sembahyang. Ini murtad hukumnya. Murtad ini. Tapi bila ditakuni kenapa kada sembahyang ulir, maka itu hukumnya dosa besar, kada sampai ka murtad. Nah itu aja bedanya. Langsung gini, wa huwa fi masyiatillah rabbil alamin, itu pada kehendak Allah Tuhan semesta alam. Bila inya bertobat karena inya dulu meninggalkan sholat, bila Allah hendak menerima silahkan, bila Allah kada menerima terserah Allah juga. Makanya sholat ini bila tak tinggal masa lalu wajib diqadha lah. Waqad zahaba ba'dul a'immah, sungguh berpendapat sebagian imam-imam kal imami Ahmad bin Hambal ila kufri tarkis sholah mutlakan. Kalau Imam Ahmad bin Hambal, orang itu bila kada sembahyang kafir selesai. Kada usah ditakuni alasannya napa. Kalau tadi kan ditakuni dulu alasannya malas belum kafir lagi.
malas saja. Tapi bila ini menyambat sholat kada wajib lagi kafir. Nah, itu. Kalau Imam Malik kada. Imam Malik pukul rata. Sawa antar kahajuhudan au kasalan. Nah. Syurutus sholat, karena kita menghadap Allah. Menghadap Allah ini jangankan menghadap Allah, menghadap makhluk gini. Ada persiapan. Ya kalau ya sekurang-kurangnya mandi. Hendak tulak ke pengantinan, mandi dulu. Tahi mata masih betipak. Iyalah, mandi dulu, bami harum dulu. Itu bertemu makhluk atau bertemu presiden. Ini bertemu Allah, ada syaratnya. Ini kita mengulang-ulang fikih lah, karena pas babnya pan. Lissolati syurutun, bagi solat ada beberapa syarat. La budda min taqaddumiha alaiha, tidak boleh tidak daripada didahulukan ke atas solat. Sebelum solat mesti beres ini. Wastimrariha, kalau sudah syarat ini dipenuhi, itu harus dijaga berkekalan sampai selesai, hilang qidaiha, sampai selesai solatnya. Famin syurutiha, dan diantara syarat-syaratnya sholat at-taharatu anil hadatsaini, yaitu suci daripada dua hadas, al-asgar wal akbar, yang kecil dan yang besar. Ada yang betakon dua ulun remaja hadir biasa di majelis ulun di Guntung Manggis. Ustadz pan betakon nyambah tuntong pengajian pas bulik. Nak ulun naik kendaraan betakon, Ustaz ban betakon. Ulun tadi satai rasa tak kantut, rasa kada. Kan bila kentut hadas kecil loh. Rasa kentut, rasa kada. Kayak apa itu Ustaz? Ragu ulun. Kenapa julun jadi rasa tak kantut, rasa kada? Kayak ada rasa nang hangat-hangat aja. Julun bilang pian merasa hangat-hangat, ya kantut. Cuman setelah ulun rasa hangat-hangat tuh kayak gesekan pipi pantat. Kerasaan itu jinya. Nah, julun berarti ragu lah ikam ini ragu setelah. Coba pang dijapai-japai. Kan supaya meyakinkan. Ada pang ulun satu mat menjapai tadi jar inggi ada dakwahnya pang kalau eta pacirit gitu nah ada dajar nah kayak Pak Ustadz. Maka bila ragu al aslu baka umakana ala makana, itu kaidah usul fikih itu. Bila kita asalnya baudu ya kalau lalu ragu kantut kada, maka asal hukum itu mengekalkan apa yang terdahulu. Yang terdahulu apa? Baudu. Nah, kecuali kita ragunya tuh datang keyakinan. Misal tadinya ragu. Karena ragu berarti hukum sudah baudu, suci aja. Sekalinya datang kawan. Ikam tadi bakantut aja. Kawan meyakinkan, kenapa ikam? Aku tadi ragu bang bakantut kadanya. Ikam ragu, nyamanai ragu. Aku di belakang berbau. Nah ya dah, berarti yakin. Al yakinu la yuzalu bisyak. Ya Allah, yakin itu tidak akan dihilangkan dengan keraguan. Jadi ragu tadi, amun dasar ragu, maka umpat hukum asal baudu. Tapi bila datang keyakinan, ada yang meyakinkan, maka apa keraguan hilang, ambil yang yakin, betal. Pahamlah tuh sepintas pentingnya sholat tuh, kita syaratnya harus dipenuhi. Dan hadas besar, nah hadas besar ini nang rancak kada ingat. Malam, nah dua laki bini berjihad. Lalu lambat bangun. Mana giliran imam, jadi balalakas ke masjid, lain imam kita lain di luar. Giliran imam balalakas sidin, nah sembahyang,
Allahu Akbar. Nang bini ingat di teleponin nang bini. Jadi HP ini bergetar nah der ada diherani orang lagi sembahyang. Nah, Mbah Salam bawirit babunyi HP tak dimatiin. Batu bulikai bamamai nang laki. Napa ikam? Meskol aku beribadah. Meskol ujar nang bini ulun mah ingatakan pian. Malam tadi pian ingatlah. Selawar dalam tak kepala ingat lah. Nah, jangan bini astagfirullah jangan laki. Ini buktinya jangan bini. Belum babasuh ada bekasnya. Nah, maka sholatnya diulang. Mandi wajib sembahyang dan kada perlu pengumuman ke masjid. Nah, perlu dalam fikih kada usah. Kalau boleh kan pengumuman kepada jamaah yang merasa ikut bermakmum dengan saya, ya harap diulangi kembali sholatnya karena saya lupa mandi wajib. Udah boleh, tidak usah itu menyupani. Jadi biarkan makmum dengan keyakinannya, dia yakin imam itu suci dari hadas besar, iyalah. Nah itu. Nih ada nih diantara nih nang kadingat mandi sembahyang ada nih. Kadingat mandi wajib, sekalinya sembahyang. Ada ingat ya Pak? Malaikat tertawa gitu. Baik, ada ingat ya Allah. Ada tahu, ada ingat tuh dimaafkan, cuman ulangi. Nah itu harus, itu lo bereskan dulu. Hadas kecil ndak ada dengan cara wudu. Nah, karena ada dibahas wudu juga. Wa taharatu anin najasah, dan suci daripada najis. Badannya, tempatnya, dan pakaiannya. Itu suci dari najis. Itihi dulu. Nah, sama halnya, minta maaf semalam ulun apabila tuh nang jadi imam sini nah. Hendak minum aqua gelas. Nah, ulun ambil ininya cucukannya pina dikit air. Apa jual dikit. Ulun cium bau kami kucing. Betul ulun andak. Ulun ambil tisu bebasuh ulun. Di situ ini kandakan ini. Ada air ulun bapadah dua salah satu. Nah, tapi inya dihijak kada kena sejadah, jadi kada diulang. Kan ulun tuntang sembahyang sudah. Nah, termasuk juga mikrofon. Nah, ini mikrofon. Ini mikrofon imam ini. Kita kan sembahyang tuh harus suci daripada najis. Sajadah kada ada najis, aman. Baju kada ada. Ya kah? Di awak kada ada, aman. Mikrofon aman. Kabelnya itu bila ternyata ada yang melihat di ujung kabel itu ada tahi cacak atau tahi tikus, ada sah sembahyang imam. Jadi bagus kabel nang ada kabel. Tanpa kabel. Karena kabel ini bisa di ujungnya. Nah itu kada usah diitihin lah karena bahasa gini. Karena datang yakin. Ibaratnya tak melihati, Ustaz ada tahi cacak Ustaz. Anggaplah tahi cacaknya hanya datang. Nah itu aja. Ini boleh kita, boleh. Tapi bila dasar ada nang di situ mencek kan haratan sembahyang tadi ada, berarti apa haratan sembahyang itu. Nah, ini contoh nang kita sering lupa. Nih cek lah. Ya karena berkait dua kita. Nah, lain halnya berpisah, berpisah ada apa-apa. Atau najis itu di bawah, ya Allah, najis itu di bawah tapi berlapik itu ada apa? Kecuali najisnya basah. Bila basah, naiknya ke atas kalau kering itu ada apa-apa dilapiki. Apa? Baik. Atau misalnya haratan sujud, pina bau mahong. Nah, pina bau mahong. Ya imam. Basalam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Pina baku ripak di sajadah misalnya dicek di kamera CCTV, soalnya ada yang guring di Pak Imaman siang. Guring dari Pak Imaman mimpi ingin toh tak
keluar ngintu. Nah, banyak di situ misalnya. Makanya haram guring di masjid tuh lah bila kita nang apa takutnya tuh mengotori gitu nah, mengotori. Kecuali nang di luar-luar. Nah, itu karena syaratnya harus suci daripada najis. Wasatul aurah, dan menutup aurat. Aurat itu yang diampuni bagian bawah. Nih, bagian bawah. Bagian bawah nih diampuni. Pian kada besawar dalam sembahyang kaineh itu diampuni. Diampuni. Allahu Akbar. Maksud diampuni itu seandainya pian sembahyang lantainya kayu lalu balubang, di bawah ada maling bersembunyi. Maitihi maling. Umak ganal juga leh. Misal itu kan kelihatan maling kok, diampuni bagian bawah. Tapi kalau bagian atas kok ada diampuni. Bila pian kok ada besar dalam sembahyang kan Allahu Akbar. Nih kima babuka. Nah. Ini batal nih. Karena pian kada besar dalam. Ini banyak orang yang kada tahu. Jadi bila pian kada besar dalam ininya pisiti. Nah, dikapit. Tuh. Yalah. Kalau ibu-ibu kan aman. Ibu-ibu kan mau kena sudah kan, mau kenanya kada ada lubang sih tertutup seberataan. Makanya ibu-ibu tuh boleh juga kada besar dalam kan kalau pindah humap. Ya Allah, humap boleh. Nya bila humap nih pian kada khusus sembahyang. Nah. Nah, jangan ngipas nah. Ini humap. Makanya supaya khusuk biar aja kada apa-apa, kada besar dalam. Tapi jaga bagian atas nih nah. Mun kita lakian, mun biniannya aman aja. Yalah nah. Cuman binian ini kalau pina ada masuk kucing. Kucing nah besurusup. Yalah cangang kucing. Garing 2 bulan kucing. Kapidaraan. Tapi kucing bulunya najis ya kalau 3 lembar ya. Tapi najisnya tuh bukan najis nang dicuci, dikibahkan aja. Karenanya kadanya kering. Itu bukan kucing aja. Itu maquti'a min bahimatin haramin akluha panajasun. Jadi apa-apa nang terputus, terlepas dari binatang nang haram dimakan. Binatang tuh haram dimakan, lepas dari dirinya tuh apa aja anggotanya itu najis. Bulu warik berikit di baju pian najis. Maka kibahkan. Kada usah dicuci karenanya kering. Kibahkan. Kenapa jadi najis? Karena bulu monyet haram dimakan. Bulu kambing lepas najis kada? Kada. Kenapa kada? Boleh dimakan. Ya kada? Bulu kawan tapacul. 4 lambar pina keriting ha. Pina keriting. Sip. Ayo najis kada? Kada. Karena manusia dihormati. Manusia ini dihormati, nya bangkainya pun kada najis. Meskipun kada boleh dimakan. Ya kalau tadi dikira pukul rata bila haram dimakan dan terputus najis, ya kalau yang terlepas dari tubuhnya najis kada kecuali manusia. Nah, sama susu. Susu itu apabila keluar dari binatang yang haram dimakan itu najis. Kucing mancuat susunya. Mana susu kucing itu berapa buting? Berapa? Siapa nang suami hitung? 6. Nah, ada yang menyambat 4, ada yang menyambat 6. Yang mana yang bujur? Inya kada bakutang bang leh. Jadi kada kelihatan tuh berapa jumlahnya. Nah, itu bila 6 aja, nyaring bener ibu-ibu 6 nya jadi. Mancuat itunya kena baju pian nah karena basah cuci ham. Ada kok digibah itu. Pian ke Pulau Kambang
menonton warik kalau ditonton harapan nyusui anak cangang pian mencurat susunya takamuha pian mah itu najis. Nah amun susu mamanya apa najis kita ada itu tadi jawaban yang bulu tadi itu lepas ya ada buktinya kan diminum oleh bayi ya kalau tah nah itu ada najis itu. Baik itu informasi terkait dengan najis tadi. Tapi ada najis yang sifatnya itu dimaafkan karena susah kita menghindarinya. Contoh najis yang menempel di kaki lalat. Lalat tuh nempel di teh ata hihi nempel. Ya Allah nempelnya. Nah sampai taculubuknya. Taculubuk bahasa Banjar. Terbangnya singgah ke kita. Kita ngalih menghindar. Ya Allah itu kada apa dimaafkan. Itu ada dibahas di dalam kitab-kitab fikih. Kitab napa aja cari ada ya anah kah Fathul Wahab kah menggenal sekali. Baik termasuk yang dimaafkan ialah najis yang sifatnya umumul balwa. Umumul balwa itu adalah sesuatu yang kada kawa lagi dihindari. Contoh miris nih, miris atap miris atap miris lalu tahambur banyu nih tacampur tahi kelelawar dah kawa lagi dah atau tacampur tahi apakah tahi tikus kah nang ditalang dah ada kawa lagi menghindari itu lap biasa aja dimaafkan. Itu dimaafkan umumul balwa. Nah, jadi kadang ngalih lagi ya kalau kaum tuh bersihi tinggal dipel aja nya dimaafkan. Nah sudahlah satrul aurah sudah. Wadukhulul waktu dan masuk waktu. Masuk waktu. Nah ya tadi nang orang adzan dah ya lah. Amun belum orang adzan belum masuk waktu itu kada kawa ada boleh kada sah. Ya jar ulun ada bisi keluarga datang ke rumah sidin jarang sembahyang. Cuman bila ke rumah ulun jadi soleh orangnya. Bila belang langsung ambil banyu wudu sembahyang. Ada betakon-takon do ulun maampar. Ulun itihi Mbah Salam ulun takoni sembahyangna papian. Bayang johor sidin. Belum julun masuk. Oh iya kah? Julun pian sembahyang menghadap napa? Menghadap kiblat. Julun kiblat lain di sana. Orang kan semestinya ditakoni heula. Nah itu karena belum sampai waktu ada sah. Wastiqbalul qiblah dan menghadap kiblat. Menghadap kiblat ini Imam Syafi'i dada. Nah, patokannya dada. Nih kiblat sih atau misalnya nih contoh aja sana misalnya. Nah, ini. Dada. Walaupun kepala kasih itu kemarin aja. Nah, sambil mitihi masjidnya aja. Nah, itu asal dadanya atau inya kayak ini nah aja. Tapi dadanya tetap kasih itu nah. Itu masih sah. Dada nang dijaga. Itu Imam Syafi'i lah. Fattaharatu anil hadasil asgar tahsul bil wudu sudah pembahasannya. Jadi bersuci daripada hadas kecil itu terhasil dengan cara berwudu. Wa anil hadasil akbar tahsulu bil gusli ujar sidin dari hadas besar itu terhasil dengan mandi ya mandi. Wa yaqumu maqamal wudu wal gusli lalu ada lagi yang menempati tempat wudu dan mandi. Menempati tempat wudu dan mandi yaitu at-tayammum. Bertayamum fi halatil ujri ketika ujurnya karena ada ujur karena kada ada banyu atau ada banyu tapi cukup minum aja atau ada banyu tapi inya kada boleh kena banyu ada penyakit. Itu termasuk kayak
tayamum. Dan tayamum sama, pengganti wudhu sama, pengganti mandi sama. Dabunya ditapak itu sekali untuk wajah, ya kalau tapak lagi. Nah, kirinya untuk tangan kanan, ya lo debu tadi. Kemudian yang ini kan masih ada nih, ini kan kayak itu nah ya Allah, ini jangan dikacak nih. Nah, ini masih ada, akan pulang ke sini. Udah. Ulun dulu waktu kuliah di Stay Darussalam, kawan tuh mau ulah makalah tentang tayamum. Jadi yang audiens ini bertakon, coba pangko materi contohakan tayamum kayak Pak, contohakannya mah aja. Bujur, pulang, bujur, ini ada pulang, bujur, soalnya menapak pulang, tapaknya pulang. Nah, kata linga, batu ke betis. Ngintu bila mengganti mandi wajib ya nang begulung-gulung di pasir ya toh. Orang nang ganti wudhu kah ganti mandi kah ya kayak itu tadi 2 buting aja nang disapu wajah lawan tangan selesai, nyaman benar. Dan debunya ada. Amun debunya kadada kayak Pak. Sampai wayah ini ulun masih bingung, minta maaf lah bila ada ilmunya kasih tahu ulun ilmunya. Tayamum di pesawat hinggi napa nang ditapak. Rasanya ulun biasa naik pesawat tuh kada ada debu adalah Pak Haji Topik dedala kada. Nah lain motor angkot itu moha supir gin badabu kawa biar sini moha sedikit nah minta dabunya nak tayamum aku tak moha supir gin badabu mun situ di pesawat tuh bahasa ulun bingung ada aja nang menggawin aja tapaknya belakang pesawat tuh nah disapunya mbah tuh ulun coba juga ke belakang pak kadeda ulun itu kena dibahas masalah tayamum lah. Kama sayati sebagaimana yang akan datang penjelasannya jarsidin. Nah, pamaqasidut taharah arbaatun maka sidut taharah itu ada 4 media untuk bersuci itu ada 4. Pertama al-wudu adalah wudu. Kemudian wal guslu mandi. Yang ketiga tayamum pengganti wudu dan mandi. Yang keempat wa izalatun najasah itu 4 macam nang kita gawing entah. Karena kita bahas pada pertemuan yang akan datang dan kita akan membahas juga hikmahnya. Ya, hikmah syariat. Kenapa pakai banyu? Ada apa rahasia dengan banyu? Nah, itu karena kita bahas. Ya, karena mun ulun membahas fikihnya aja kan mungkin guru-guru lain sudah ada membahasakan. Karena kita bahas hikmahnya. Ini biasanya fikih ini ada pertanyaan, hendakkah betakon? Ada anak betakon enggak? Pon. Pakaian ihram. Iya, nah bagus ditakoni sidin. Ujar ulun tadi bila pakaiannya tuh langsung satu. Orang nang kada besawar dalam pakaiannya gamis lah. Nah itu bilanya sembahyang kayak ini tak buka itu batal. Tapi bila pakaian ihram inya 2. Nah inya bawahannya nih sudah betutup pusat bedahulu. Nah ya kalau pusat tonin tuhut lalu inya rokok kada bebajukin sahaya. Apakah lagi cuman tabuka sini kan ada atasannya kalau tabuka itu dimaafkan bukan dimaafkan memang sah. Kenapa? Karena bawahannya sudah menutup pusat dan kecuali pian tadi begamis kada hendak besar dalam. Nah, papih pian holo. Papih tuh. Nah, tapi pian ikat. Hanya pian begamis. Ada besar dalam kan nyaman tuh angin tuh. Nah, tapi pian ikat sini maka ini dimaafkan karena ini sudah ada menutup, paham lah pian lah. Nang kada sah itu kada ada lalu bawahannya kada ada, paham lah. Jadi nang orang ihram itu ini ada bawahan.
Ya kalau eta orang ihram tuh nah eta. Gih ada yang takonakan kah lagi. Dan orang ihram memang kada boleh besar dalam. Kada boleh bila bos lawar dalam kada sah. Makanya harus pisit. Ya kalau amun kada pisit terkenal satu dunia. Adakah ditakonakan lagi? Ada. Sampai kah sudah Isa? Sampai sudahlah. Nah ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Bila dalam penyampaian ada salah kata salah ucap. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i wal ibadah. Allahumma amnun alaina bi safa'il ma'rifah wa hab lana tasihal muamalah fima bainana wa bainaka ala sunnah warzuqna sidqat tawakkul alaik wa husnal zanni bik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun.